Şu an bu videoyu izlerken vücudunuzda tarifsiz bir savaş yaşanıyor. Milyarlarca asker görünmez cephede düşmanlarınızla çarpışıyor. Bu orduyu ne görürsünüz ne duyarsınız. Ama her nefes aldığınızda hayatınızı kurtarıyorlar. Allah bu düzeni size emanet etmiş, siz farkında bile değilsiniz. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: sizi şekillendirdi ve şekillerinizi güzel yaptı. Bağışıklık sistemi bu güzel şekillenmenin en derin kanıtıdır. Bugün bu muhteşem sistemin kapılarını aralayacağız, vücudunuzdaki her savunma hücresinin ardındaki ilahi tasarımı birlikte keşfedeceğiz. Vücudumuzun ilk savunma hattı derimizdir. Allah bu muhteşem bariyeri çok katmanlı, kendini yenileyen bir yapıyla oluşturmuştur. Derinizdeki her santimetre karede sayısız gözenek, kıl folikülü ve ter bezi yer alır. Bunların hepsi mikropların geçişini engelleyen mükemmel bir bariyer oluşturur. Deriniz saniyede binlerce hücreyi yeniler. Her yenilenen hücre kusursuz bir mühendislik eseri olarak yerini alır. Bu düzeni tesadüf değil, Yüce Allah yaratmıştır. İkinci savunma hattı mukus zarlarımızdır. Burun ve akciğerlerimizin iç yüzeyinde milyonlarca küçük tüy, tıpkı süpürge gibi mikropları temizler. Gözlerinizin her kırpışında yüzlerce bakteri temizlenir. Allah, gözyaşına lizozim adlı bir enzim yerleştirmiştir. Bu enzim, bakteri hücre duvarını parçalar. Midenin asidi ise adeta bir çözücü gibidir. Bu asit o kadar güçlüdür ki pek çok mikrop buraya ulaştığında anında etkisiz hale gelir. Tüm bu bariyerler aşılırsa devreye doğuştan bağışıklık sistemi girer. Bu sistem düşmanı tanımadan hemen saldırıya geçen ilk müdahale birliğidir. Nötrofiller bu sistemin en kalabalık askerleridir. Kana salındıktan sonra yalnızca birkaç saatte olay yerine ulaşır ve düşmanı yutar. Makrofajlarsa hem savaşır hem de komuta merkezine rapor gönderir. Bu hücreler düşmanı parçaladıktan sonra onun kimliğini bağışıklık sistemine bildirir. Dendritik hücrelerse sistemin istihbarat subaylarıdır. Düşmanın en küçük parçasını bile inceleyerek kazanılmış bağışıklık sistemine iletirler. Doğal öldürücü hücrelerse virüs kapan veya kanserli hücreleri anında tespit eder. Allah bu hücrelere kendi bedenimizi bile tarayabilecek inanılmaz bir yetenek vermiştir. İnflamasyon yani iltihap aslında vücudunuzun sizi iyileştirmeye çalıştığının işaretidir. Kızarıklık ve ısı artışı savaşın en yoğun yaşandığı anları temsil eder. Kompleman sistemi ise düşman hücrelerini delik açarak yok eden protein zincirlerinden oluşur. Bu proteinlerin her biri Allah'ın yarattığı kusursuz bir silah gibi çalışır. Eğer doğuştan bağışıklık sistemi yetmezse kazanılmış bağışıklık sistemi devreye girer. Bu sistem düşmanı tanır, hedef alır ve üstelik onu hatırlar. Bu sistemin en önemli aktörleri T ve B lenfositleridir. Her biri milyonlarca farklı düşman tipini tanıyacak şekilde Allah tarafından programlanmıştır. T hücrelerinin eğitimi timus bezinde gerçekleşir. Bu bez adeta bir askeri akademidir. Her T hücresi buradan mezun olmak için zorlu bir seçim sürecinden geçer. Yardımcı T hücreleri bağışıklık sisteminin komutanlarıdır. Diğer hücrelere sinyal göndererek savaşın stratejisini belirlerler. Sitotoksik T hücreleri ise özel kuvvetler gibidir. Virüs taşıyan hücreleri tespit eder ve onları birer birer etkisiz hale getirir. Düzenleyici T hücreleri ise savaşın kontrolden çıkmasını önler. Bu hücreler olmasa bağışıklık sistemi kendi vücudumuza da saldırabilir. B hücreleri ise antikor adı verilen özel silahlar üretir. Her antikor yalnızca belirli bir düşmana bağlanmak için tasarlanmış inanılmaz bir moleküldür. Antikorların şekli Y harfini andırır. Bu Y şeklinin iki kolu düşmanı tutar, bir koluysa diğer savunma hücrelerini bölgeye çağırır. İnsan vücudu milyarlarca farklı antikor üretebilir. Bu çeşitlilik Allah'ın insanlığa bahşettiği muhteşem bir biyolojik kütüphane gibidir. Bir B hücresi düşmanla karşılaştığında plazma hücresine dönüşür ve saniyede binlerce antikor üretmeye başlar. Bu dönüşüm mucizevi bir hız ve verimlilikle gerçekleşir.
Antikorlar yalnızca düşmanı işaretlemekle kalmaz, kompleman sistemini de harekete geçirir. Bu iki sistem birlikte çalıştığında düşmanın yok edilme hızı dramatik biçimde artar. Bağışıklık sisteminin en etkileyici özelliklerinden biri hafızasıdır. Bir düşmanla karşılaştıktan sonra bellek hücreleri onu sonsuza dek hatırlar. Bellek hücresi sayesinde aynı düşman ikinci kez geldiğinde bağışıklık sistemi çok daha hızlı tepki verir. İlk enfeksiyonda saatler süren yanıt, ikincisinde dakikalara düşer. Çocukluk hastalıklarını bir kez geçiren kişiler genellikle bir daha o hastalığa yakalanmaz. Bu koruma, Allah'ın bağışıklık belleğine yerleştirdiği ilahi bir korumanın eseridir. Aşılar bu hafıza sistemini kullanır. Zayıflatılmış ya da parçalara ayrılmış bir patojen verilerek bağışıklık sistemi o düşmanı önceden tanımaya zorlanır. Çiçek hastalığını yok eden aşı, insanlığın en büyük tıbbi zaferlerinden biridir. Allah, insana bu hastalığa çözüm bulma aklını ve imkanını vermiştir. Monoklonal antikorlar, modern tıbbın en büyük silahlarından biridir. Bilim insanları, Allah'ın yarattığı antikor sistemini taklit ederek kanser tedavisinde devrim yaratmaktadır. Bazen bağışıklık sistemi kendi hücrelerimize saldırır ve otoimmün hastalıklar ortaya çıkar. Bu durum, sistemin ne kadar güçlü ama aynı zamanda ne kadar hassas olduğunu gösterir. Romatoid artrit, lupus ve tip 1 diyabet, otoimmün hastalıklara örnektir. Modern tıp, bu hastalıkları anlayarak Allah'ın yarattığı sistemi dengelemeye çalışmaktadır. Alerjilerse, bağışıklık sisteminin zararsız maddelere aşırı tepki vermesidir. Vücudunuz bazen zararsız bir poleni bir düşman sanarak savaşa hazırlanır. IgE antikorları alerjik tepkilerde kilit rol oynar. Bu antikorlar mast hücrelerine bağlandığında histamin salınır ve aşinalık duyduğumuz alerji belirtileri ortaya çıkar. Her gün vücudumuzda kanserli olabilecek hücreler oluşur. Ancak Allah'ın yarattığı doğal öldürücü hücreler bu anormal hücreleri tespit ederek yok eder. Kanser hücreleri bazen kendilerini bağışıklık sisteminden saklamayı öğrenir. Bu gizlenme mekanizması hem tehlikeli hem de biyolojik açıdan son derece karmaşık bir süreçtir. İmmünoterapi bu saklanan kanser hücrelerini ortaya çıkarmayı hedefler. Allah, insana hem hastalığı hem de onunla baş etme yeteneğini bir arada vermiştir. Bağışıklık sistemimizin gücü büyük ölçüde beslenme alışkanlıklarımıza bağlıdır. Allah, yeryüzüne meyve, sebze ve tahıl olarak mükemmel besinler yerleştirmiştir. C vitamini, beyaz kan hücrelerinin üretimini artırır. D vitamini ise düzenleyici T hücrelerinin çalışmasını destekleyerek otoimmün reaksiyonları baskılar. Bağırsak mikrobiyomu, bağışıklık sisteminin sessiz ortağıdır. Bağırsaklarımızdaki milyarlarca faydalı bakteri, bağışıklık hücrelerini eğitmede kritik bir rol oynar. Uyku, bağışıklık sisteminin bakım zamanıdır. Derin uyku sırasında büyüme hormonu ve sitokinler salınır, bu maddeler vücudu onaran ve savunmayı güçlendiren kimyasallardır. Kronik stres ise kortizol hormonu aracılığıyla bağışıklık sistemini zayıflatır. Allah'ın emrettiği namaz, tevekkül ve zikrin faydaları tam da burada bilimsel karşılık bulur. Anne karnındaki bebek henüz tam bir bağışıklık sistemine sahip değildir. Allah bu eksikliği annenin plasenta yoluyla aktardığı antikorlarla tamamlar. Anne sütü adeta bağışıklık sisteminin ilk dersidir. İçerdiği IgA antikorları, laktoferin ve beyaz kan hücreleri bebeği sayısız hastalıktan korur. Kur'an-ı Kerim anneleri 2 yıl emzirmeye teşvik eder. Modern bilim, bu ilahi rehberliğin ne kadar büyük bir bilimsel zemine sahip olduğunu her geçen gün daha iyi anlamaktadır. Bağışıklık sistemindeki karmaşıklık, tesadüfi süreçlerle açıklanamayacak kadar derin ve entegre bir düzeni yansıtır. Sistem, parçalanmaz bir bütün olarak işlev görür. Bu sistemin her parçası diğerine muhtaçtır. Antikor olmadan bellek hücresi anlamsız, bellek hücresi olmadan antikor geçicidir. Bu karşılıklı bağlılık, bilinçli bir tasarımın işaretidir. İnsan genomu projesinden bu yana, bilim insanları bağışıklık genlerinin nasıl bu kadar mükemmel çalıştığını anlamaya çalışıyor. Cevap,
her seferinde aynı yere işaret ediyor. Bilinçli ve kudretli bir yaratıcı. Günümüz immünolojisi hala yeni keşifler yapıyor. Her yıl yüzlerce bilimsel makale bağışıklık sisteminin daha önce bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarıyor. CAR-T hücre tedavisi, bağışıklık hücrelerini genetik olarak kanserle savaşacak şekilde yeniden programlar. Bu teknoloji, Allah'ın bağışıklık sistemine eklenen yeni bir insani katman gibidir. Yapay zeka, artık bağışıklık sistemini modelleyerek yeni ilaçların nasıl çalışacağını tahmin edebiliyor. İnsan zihni, Allah'ın yarattığı bu sistemi anlamak için kendi aklını araç olarak kullanıyor. Ateş, vücudun bilinçli bir savunma tepkisidir. Sıcaklık arttığında pek çok bakteri çoğalma hızını düşürür. Bağışıklık hücreleri ise daha hızlı hareket eder. Ateşin 37 derece civarında tutulması tesadüf değildir. Allah bu sıcaklığı hem enzimlerin hem bağışıklık hücrelerinin en verimli çalışacağı değer olarak ayarlamıştır. Kan grupları A, B, AB ve O, yalnızca kan nakli için değil, bağışıklık tepkilerinde de farklılıklar yaratır. Her kan grubunda farklı antikor profilleri bulunur. Psikonevroimmünoloji adlı bilim dalı, beyin ile bağışıklık sistemi arasındaki derin bağı araştırır. Düşünceleriniz ve duygularınız bağışıklık hücrelerinizi doğrudan etkiler. Olumlu düşünce ve şükür duygusu bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu bilimsel gerçek, Allah'ın teşvik ettiği zikir ve dua geleneğinin biyolojik karşılığını gözler önüne serer. Düzenli egzersiz bağışıklık hücrelerinin sayısını ve etkinliğini artırır. Peygamberimizin öğrettiği sağlıklı ve aktif yaşam tarzının bilimsel temeli burada yatmaktadır. Ancak aşırı egzersiz geçici olarak bağışıklığı zayıflatabilir. Bu hassas denge, Allah'ın kurduğu sistemin ne kadar ince ayarlı olduğunun bir başka göstergesidir. Yaşla birlikte bağışıklık sistemi yavaş yavaş güç kaybeder. Bu süreç immunosenescence olarak bilinir. Timus bezi zamanla küçülür ve T hücresi üretimi azalır. Bu nedenle yaşlılar grip ve zatürreye karşı daha savunmasızdır. Allah'ın emrettiği toplumsal dayanışma tam da bu noktada yaşlılarımıza destek çıkmamızı zorunlu kılar. İnsan vücudunda insan hücresinden fazla bakteri yaşamaktadır. Bu bakterilerin büyük bölümü zararlı değil, aksine bağışıklık sistemimizin eğitmeni konumundadır. Mikrobiyomun bozulması, bağışıklık sisteminde zincirleme reaksiyonlara yol açar. Allah'ın yarattığı bu dengeli ekosistemi bozmak pek çok modern hastalığın kaynağıdır. Akciğerlerimiz her nefeste milyonlarca partikülü filtreler. Alveollerdeki makrofajlar bu partikülleri sürekli tarar ve tehlikeli olanları anında etkisiz hale getirir. Öksürük ve hapşırık da bağışıklık sisteminin birer aracıdır. Vücut bu refleksler aracılığıyla solunum yolundaki yabancı cisimleri ve mikropları dışarı atar. HIV virüsü bağışıklık sisteminin komuta merkezini ele geçirir. Yardımcı T hücrelerini tahrip ederek tüm savunma ağını çöküşe sürükler. Antiretroviral tedaviler, HIV ile yaşayan kişilerin bağışıklık sistemini ayakta tutmayı başarmaktadır. Bu tıbbi kazanım, Allah'ın insana verdiği ilim nimetiyle mümkün olmuştur. Peygamberimiz her sabah ve akşam Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'un duasını okumanızı tavsiye etmiştir. Günümüz bilimi, olumlu psikolojik durumun bağışıklığı nasıl koruduğunu bize göstermektedir. Bağışıklık sistemi tek başına çalışmaz. Kemik iliği, dalak, lenf nodları ve timus beziyle koordineli bir ağ oluşturur. Bu ağ Allah'ın yarattığı eksiksiz bir organizasyonun yansımasıdır. Lenf nodları bağışıklık sisteminin karakol noktalarıdır. Lenf sıvısı bu noktalarda süzülür, tehlikeli antijenlere rastlayan lenf nodları alarm vererek bağışıklık yanıtını başlatır. Dalak hem lenf nodlarından büyük bir filtre hem de kırmızı kan hücreleri için son duraktır. Yaşlanan kırmızı kan hücreleri burada geri dönüştürülerek demiri tekrar kullanıma sokar. Kemik iliği bağışıklık sisteminin fabrikasıdır. Her saniye milyonlarca yeni kan ve bağışıklık hücresi burada üretilir. Bu üretim döngüsü hiç durmaz. Sitokinler bağışıklık sisteminin mesaj taşıyıcılarıdır. Bu küçük proteinler hücreler arasında bilgi ileterek savaşın seyrini belirler. Sitokin fırtınası ise bu sistemin kontrolden çıktığında ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterir. Ağır COVID-19 vakalarında görülen bu durum dengenin önemini bir kez daha vurgular. Covid-19 pandemisi bağışıklık sisteminin ne kadar kritik olduğunu tüm insanlığa hatırlattı. Aynı virüs bazı kişileri hafif atlattırırken bazılarında ağır tablolara yol açtı. Bu farklılığın ardında genetik, yaş, beslenme ve genel sağlık yatmaktadır.
Allah her insana benzersiz bir bağışıklık profili vermiştir. Bu da insanların yeryüzündeki çeşitliliğinin bir yansımasıdır. Bağışıklık sisteminin genetik temelleri MHC adı verilen genlerle belirlenir. Bu genler her bireye özgü bir kimlik etiketi üretir ve vücudun kendilik ve yabancılık ayrımı yapmasını sağlar. İki kardeşin bile tam olarak aynı MHC genlerine sahip olmaması nadirdir. Bu eşsizlik, Allah'ın her insanı biricik kıldığının moleküler düzeydeki kanıtıdır. Organ nakli, bağışıklık sisteminin kendilik duygusunu aşmayı gerektirmektedir. İmmünosüpresif ilaçlar bu dengeyi sağlarken hasta savunmasız kalmasın diye hassas dozaj gerektirir. Bağışıklık sistemi hakkında ne kadar öğrenirsek o kadar hayrete düşüyoruz. Bu sistem milyonlarca bileşenin kusursuz uyumuyla çalışan, tüm parçaları birbiriyle bütünleşik ilahi bir eserdir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: "Andolsun biz insanı en güzel biçimde yarattık." Bağışıklık sistemi bu en güzel biçimin görünmez ama şaşmaz bir kanıtıdır. Bu sistem hakkında ne kadar düşünürsek, yaratıcımıza karşı şükran duygumuz o kadar derinleşir. Bilim ve iman burada el ele yürür, birbirini reddeden değil, birbirini tamamlayan iki yol olarak. Sizi koruyan bu ordu asla ücret istemez, asla tatile çıkmaz, asla uyumaz. Sabahı da akşamı da sadece size hizmet ederek geçirir. Allah ne büyük bir nimet vermiştir bize. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda DNA'nın sırlarını birlikte keşfedeceğiz. O mucize içinde hazır olun. İmmün sistem hücreleri kemik iliğinden kan yoluyla bütün vücuda taşınır. Bu yolculuk adeta bir askeri nakliyat operasyonu gibi hızlı ve düzenli şekilde gerçekleşir. Bağışıklık sisteminin harekete geçmesi yalnızca saniyeler alabilir. İlk uyarı sinyali alındığında hücreler anında mobilize olur ve savaş alanına koşar. Vücudunuzda şu an yaklaşık 2 kilogram bağışıklık hücresi bulunmaktadır. Bu ağırlık bir organın ağırlığına eşit olup bağışıklık sistemi fiilen vücudun en büyük organıdır. Her gün bağışıklık sisteminiz yaklaşık 100 milyar yeni hücre üretir. Bu rakam dünya nüfusunun 10 katından fazladır ve her biri farklı bir göreve hazırdır. Antijenik çeşitlilik sayesinde bağışıklık sistemimiz daha önce hiç karşılaşmadığı düşmanlarla bile başa çıkabilir. Bu öngörülü tasarım yalnızca Allah'ın sonsuz ilmiyle mümkündür. Periferik tolerans mekanizması, bağışıklık hücrelerinin kendi dokularına saldırmasını engeller. Allah bu güvenli hale getirme mekanizmasını her hücreye ayrı ayrı yerleştirmiştir. Parazitlere karşı bağışıklık yanıtı bakterilere karşı verilen yanıttan tamamen farklıdır. Allah her düşman türüne özel bir yanıt stratejisi tasarlamıştır. Mantar enfeksiyonlarına karşı bağışıklık sistemi özellikle T17 adlı T hücrelerini kullanır. Bu özelleşme sistemin ne kadar hassas kalibre edildiğinin bir başka kanıtıdır. Bağışıklık sisteminin farklı kolları birbirini denetler. Bir kol güçlenirken diğeri dengeleme yaparak aşırı tepkiyi önler. Bu hassas denge Allah'ın koyduğu ilahi düzenin yansımasıdır. Tüm bu karmaşıklık, tüm bu denge ve tüm bu mükemmellik tek bir gerçeğe işaret eder. Bu vücudu size veren Allah'a şükretmek en büyük borçtur ve şükür en sağlıklı yaşam biçimidir.